Ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tung santakah a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung si le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho lamsangah ci lehang misite lak panin vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian in Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Amen. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa in ah thupha hong pia in ah, nungkal sungteng innkuan thu i gen a, tua innkuan thu i genna hangin ah ka lawmnu ahi zong, ka lawmpa ahi zong, tawmkhat hong kilamdang deuh ve aw, a ci teng khut hong lamsin ua leng uai. Tungtung. Siamang. Khut beng limlim ni eng uai. A hansanna uh mah zong thupi sa ing. Mi zah laka khut lam ngam mate. Nguai, Topan thupha hong pia, i kigengen ciangin ah i zuihsa vive dan ah i tuat leh i zuih loh vive na i zaw dan hi ve aw mate. In ah nupa kal pen i sin tohtoh, i sin tohtoh ahih manin ah tua thu teng kigen hangin ah nung nipi hun zang kuai pakai tang uai. Sia Khai, Sia Stephen Khai, Harvester Khai maw? Sia Khai hi in ah, a tha na ngah ding un ah lam en ing. Ko zong a Dallas ah va paisuk in ah, va tam hithiat in ah tawlnga in ah nuam na sa mahmah hi ung. In Topan thupha hong pia in ah, gospel i paikhiat, inn pan i dinkhiat ciangin ah khatna ah Topa hoihna kimu. Nihna ah Topa hong kepna kitel den. A thumna ah i pawlpi a nop mahmah lam zong kithei den. Tuate a lina ah i inn a nop mahmah lam zong kithei den. Nuam lo cihna hi lo, a hiang i inn mah nuam kisa, i pawlpi mah nuam kisa ahihna, pawlpite mah hong ngai hing cih tua zong a thakin ah hong pulak nuam ing in. Gospel pen pai ziahziah ding hi in cin, Topan thupha hong piak a ahih leh i nuntakna sungah pawlpi 50 val i kizopna sungah ZBC gam sungah omna ah gospel pai ziahziah dingin ah Topa min tawh kizawn hi hang. Lungdamna thu gen ziahziah ni cih tua zong a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Hai le tuni-in ah i thulu dingin ah Jesu hanga lungdamna, Jesu suahna hangin ah lungdamna cih tua bulphuh in ah a huampi in ah a tangpi in ah hong gensuk ding hi. Khat veivei ciangin Jesu suah pawi ci-in ah i bawl tak ciangin ah Jesu hong suahna hanga lungdamna vive hi napi in ah khat veivei i lungdam zo lo thei. Khat veivei kilungkia zel, khat veivei kithanem dekdek zel, khat vei leh i tha zaw deldal thei, khat vei leh Topa lawnna i ngahteh i tha hat mahmah thei ahih manin ah Jesu hangin ah gualzawhna, Jesu hanga hong suahna hanga i lungdamna, i lungdam ding, lungdamna i neih ding cih tua tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Nguai, hih December kha hong tun simin ah bang phawk i hia nguai? I phawk masak penpen pen no bang ahi? Lungdam bawl hong nai ta, ahih kei leh December hong tung ta i cih ciangin i phawk pen bang ahi ta, i phawk masak penpen? Christmas ci pawlkhat in, tua pen sa nek ding bek hi lai. I nu le i pate nangawn kiphawk hi lo hiam mate? I Zogam khawng kiphawk, i Phuitong pakte khawng kiphawk ahi na, i Daikang pakte khawng kiphawk, i khetul tap lela khawng zong kiphawk veve. Inn lamah i khetul pen ka ngaihsutsut leh i khetul khawng pen tui la kidawn lo, A lasi cih khawng la kinawh lua ahih cianga, khua vot lua ahih tak cianga, i khetul nangawn pen li veva mawk ahi ve. Inah, i ci le sa mahmah hoih zo loin, khat veivei ken tua zong a nopna khat a phawk inah, i lungleng thei mahmah. Tuni inah bang hang bangbang ahi zong inah, lunglen ding hi lo zaw in Jesu hong suahna pen lungdam ding hi zaw hi. Tua man i Lai Siangtho sungah Luka lian 2 a neu 10 i et tak ciang inah, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat ci-in, Mate lian 2 a neu 9-na panin a 10-na i et tak ciang inah, ama i mipilte inah tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen zo lo hi, kigen thei lo hi a cih liang mah bangin le, tuni inah David suan hi a, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang, misi lak panin vangliatna tawh thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian kilangsak hi a cih mah bangin, tuni-in tua thu teng kikumkhawm inah tha la khawm dingin a Topa min tawh hong zawn ing. Hai leng uai, van a sang belna ah Pasian minthang ta hen cih awngkhawm dih nei. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Thum vei awngkhawm dih, khat, nih, thum. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khat vei lai. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khat vei lai. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni. Jesu suah lungdam mahmah laitakin ah, Jesu suahna hanga lungkhamna, tuni inah i Lai Siangtho tungtawn inah en nuam hi hang. Jesu suahna tungtawn inah lungkhamna ci inah hong koih ing inah, lungkhamna a tuamtuam om thei. Lungdam mahmah, kipak mahmah i om laitak mah inah khat veivei i lungnop lohna, lawhcing mahmah, daupai mahmah i kisak laitakin ah khat veivei i lungsim hihmawhna a om thei, om den mawk hi. Tua ahih manin Jesu hanga bang lungkhamna hong om pah malam hiam cih leh, Judah mite tungah bang thu hong om hiam cih leh, hih lai-ah amau inah Messiah a kici gumpa, honpa, tanpa a suak ding pen amau inah a lametna uh pen hih Jeremiah 23 a neu 5 panin ah 8-na sung bang danin amau in Judah kumpi a suak ding, Messiah a pai ding, Jesu gumpa, honpa, tanpa hong pai ding pen a leitung Pasian uh, a leitung mahmah ah zong kilemna bawl ding, a leitung mahmah ah zong gualzo pen ding, a leitung mahmah ah zong thukhenna sem ding, kha vai tawh kisai lo ding, leitung vai tawh kisai lo dingin, tua zah inah amaute na lam-en uh ahih manin ah Judah mite adingin ah lungkham napi hong suak hi. Hih lai-ah en un, Topa in kong ci inah, keimah in David suan lak panin kumpi dingin a diktat mi khat ka khankhiatsak ni hong tung ding hi. Amah gam uk siam mahmah ding a, gam uk siam mahmah ding a, gam sungah thuman thutang tawh thu hong khen ding hi. Ama hun hong tun ciangin Judah mite kihonkhia ding. Bang hanga kihonkhia ding ci hiam cih leh, hih hun laitakin Judah mite pen saltang pahpah, sila suak pahpah, Assyria-te, Chaldea mite, Nebuchadnezzar kumpite a kipat a gam kima khuate inah la pahpah uh ahih manin, a mite hon kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin teng ding uh hi. Amaute lamet ahi hi. Amah a kilawh nadingin a min Topa eite diktanna ci-in kiphuak ding hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci inah, mite in Egypt gam pan Israel mite a paikhiatpih Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam nawn kei ding uh a, a hawlkhiatna leilu gam le gamdangte khempeuh panin Israel mite suan le khakte kaikhawmin, Israel mite suan le khak khempeuh kaikhawm dingin a lamet uh kumpi hi. Amah Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam zaw ding uh hi. Tua ciangin amaute amau gam sung mah teng ding uh hi. Israel gam mi khempeuh kaikhawm ding, Israel minam khempeuh kaikhawm ding, Israel ah tengsak ding cih pen amaute lamet. Ahi zongin Messiah ci-a Jesu suah nadinga Messiah khat hi ci-a kiciapteh theih nading sathau kinilhpa, anointed one ci-in ah a kiphuak min pen amau adingin ah Pasian tawh zong kinahvawh se lo phial dingin hih leitung mahmah ah nahvawhna, minthanna, vangliatna, letna, a mi teng kaikhawm zo ding, mi gam uk siam ding, mipil ding, mi thahat hi ding hi cih pen amaute lametna ahih manin ah, hih tungtawnin Judah mite in Messiah kici pen na sang zo lo. Tuni dong ciang sang zo lo. Jewish biakna ci-in ah i Lai Siangtho a lui teng khempeuh amau zang in ah, a thak pen hong zatpih loin amau a pom zo loin ah Judah biakna ci-a i koihte ahi hi. A zom ah AI sungah a gelhna ah Messiah pen hong lahsak sin aw le. Hih lai-ah mah naupangte adingin ah, a tomin ah hih in ah ki-at in ah kumpi ahi ding pen David le Solomon kumpi sung pan suak tektek ding. A minam khempeuh kipumkhatsak ding, Jew khempeuh kaikhawm ding, Jerusalem biakinn lam ding hi ci lai. Amau i Messiah. Tua mana Topa Jesu in a nuntak laitakah hih biakinnpi pen no kisa thei mahmah maw? A kisuksiat le ni thumin ka lam kik ding hi a cih tak ciang amau Jerusalem biakinnpi pen thupi sa lua ahih tak cianga nang Jerusalem biakinnpi suksiat sawm maw ci-a a mawhmatna uh pen hih hang. Tua man amaute in a lamet uh pen temple a biakinn a kisia khempeuh zong lam dingin ah hih Messianic ci-in ah hih Messiah kumpa hong om sungah leitungah daihna om ding, kilemna om ding, hih leitungah nuntakna khat a om ding ci-in ah mihingte le ganhingte tengkhawm zah donga leitungah daihna om ding hi ci-a lamen uh ahih manin ah amaute in Jesu pen na sang loin vangik bangin a ngaihsut uh ahi hi. Amaute a lungsim sung uah ngaihsun kha vet lo. Tua pen amaute lungkhamna. Tuate Luka lian 24 a neu 21na sungah bang ci hiam cih leh, amau lamet pen tua teng ahi banah Israelte a honkhia ding pa ngiat ah amau lamen. Israel minam khempeuh a salsuahna uh pan, a kihencipna uh pan, mite simmawhna pana a gualzo ding beka Israel mite a honkhia ding pa, amaute in ah na lamen uh ahih manin ah amaute in ah na sang zo lo in ah amaute sungah lungkhamna le Jesu pom zawh lohna hong pianna. Tua pen hih Judah mite i upna tua tuni-in ah a pulak nuam hi hang. A nihna ka pulak nop pen Jesu hong suak hi, lungdam mahmah hi hang ci-a i om laitakin ah Joseph lungkham mahmah leuleu hi. Mary pen nungak melhoih khat, a Lai Siangtho Mate lian 1 a neu 18, 19. Mary pen nungak melhoih mahmah khat ahih tak ciang amau kingai hel, mi thupi mahmah, Joseph zong mi citak mahmah. Kingai kei uh, zuthawl kipia ta. Tua kawmkal laitakah bang thu hong piang hiam? Mary pen Joseph adingin zuthawl a piaksa hi a, ahi zongin kiten taktak ma un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Joseph lungkham mahmah, khai pate nguai. No kum khat khawng khualzin in ah i zite nau na pai leh na lung uh a kham dia. Na kham ding hi. Aw, ka zi in lawm ngai hi inteh, ka zi in pasal dang nei hi inteh, lungkham mahmah ding hi hang. Tua mah bangin pasalte zong i zitna ah tua bangmah hi. Mi khat tawh nau paisak om mawk leh nak lungkham ding. Tua ahih manin Joseph in a luppih het loh a siangtho taka a om uh, a kingai cianga amau siangtho taka a om, a kawmkal uah bangmah a sawl loh dinga zuthawl a kipia a kikham ciang hi. Ahi hang Mary naupai hi maw? Nguai ngaihsun dih uh. Tua manin Joseph lungkham ngeungau hi. Bang hang ai tam hih? Hih piang thei ding hiam? Mite in hong thei leh kei maizum huai lo ding hi, ci-a lungkham ngeungau. Ka lungsim sungah khat suak dihdih. Tuma kum 7 lai pawlpi mite kei letthat ding ka hih mawk cianga i siapa lah hat nawn lo hi cia ken letthat in ah, inn lam ka ciah dihdih leh ka ciah zawh, a kiten zawh kha thum ciang inn lam ka ciah leh Kawlngam ka ciah kala nau suak uh. Mi pawlkhat in ah ama i sanggam u le naute pawlkhat mah in ah hong ci ngam ahih tak cianga Sia Thang Boih a khut pal hi, hong ci. Ken ka dawnkikna bang ci ka hiam cih leh, kei ka khut a pal hi lo, amau a khut a pal hi, ka ci. Ute naute, ka pulak nop in, tunin siate in a sep ding sem dinga, ahi zonginah Kha Siangtho i ngaisak pen Jesu bek om ahih maninah, tua lo khempeuh hangin ci le sa, nupa kikalah khangnote, lawmngaite, tuninah na nuntakna uah i Topa Pasian in siangtho takin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kimuanna a kipsak ding nupa kizopna, innkuan nipi tawh zong kizom lai ahih maninah, tuninah siate mite i mawhsak, siate mawh vet lo, a hangin bang Pasian mai-ah khantawn kiteng ding a kiciamsak hi uh. Ko sitkhuan lah om lo, velkhuan lah om lo ahih cianga ko thei ngiat lo. Ko ka theih ngiat lo pen Pasian in hong maisak lo ding hi ci kai ve, ken ka letthat khak pen. Ahi hang tunin khangnote, nu le pate, kuakua tuninah hong gen nuam ing. Tuninah i nupa kal siangtho ngiat ta hen. I lawm kingaihna zong siangtho ngiat ta hen. Amen. Siate mawhsak theih nading a om ding thute Topa in hong pelhsak ngiat ta hen. Kha Siangtho in a ngaisak Jesu bek om ahih manin, Kha Siangtho lo a kizopna khempeuh, a siangtho lo khempeuh, tuninah khangnote a kipan nupi papite hong gen nuam ing. A siangtho lo a na om tak ciang khangnote, na theih loh hangin na nu le na pa lungkham ngeungau hi. Na zi lungkham ngeungau hi, na pasal lungkham ngeungau hi. Tua ahih manin tunin na nuntakna sungah Jesu hong suahna pen tua khempeuh a siangthosak dingin hong suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. A siangthosak zo ding. Roma sungah en in i sim mah banginah tuate khempeuh vangliatna, Kha Siangtho vangliatna tawh hong siangthosak zo dinga Jesu hong suak hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna ah ute naute, Joseph a lungkham hi. Bang hang? A lung a kham hang amah a lungnuam kik hi. Halleluiah. Bang hangin? Kha Siangtho in a mang sungah hilh ahih manin, tua a mang sungah Kha Siangtho inah, aw, tenpih ngamlah kei in Joseph aw, Pasian deihna a tangcin nading ahih maninah na zi pen thupha ngah nu hi ci-a vantungmi in a mang sungah, Joseph sungah a kihilh tak ciangin Joseph a lungkhamna panin suakta hi. Tunin kong gen thute a khat khak a, a hoih kei khak leh, tunin Jesu hanginah a siangtho i suah tak ciangin lungnuaminah pom thei veve ding hi teh. Tua ahih manin Joseph in a lungkhamna pen ama sungah im khinkhian inah pulak khia lo. Tua maninah, nunginah kong gen hiam thei lo. Pasalte pen amau lungkhamna khat hi leh gen khol loin amau a lungsim uah pua ahi ve. Numeite pen inn sung hong lut phet ta, khedap koihna mun na khedap uh ci pah lian. Hong lut phei leuleu, tutna ah i puan khua ulsa i suah khat hong mu phei leuleu, na puan uh ci phei leuleu. I na khanah pai leuleu, na laimu uh ci leuleu. A muh uh tam, ai amau pau ziazia, pau ziazia, pau ziazia. Ahi hang ei pasalte pen pau ziahziah khol lo inah i lungsimah kipua ahih maninah a lunggim mahmah pasalte ahih maninah nui zo khol lo thei, maitai zo khol lo thei. Tua man ka pulak nop in tuninah i nuntakna sungah pasalte pen in a lungsimah pua ahih maninah na khat peuhpeuh a sep ciang semkhial baih pah, hihkhial baih pah, a lungsimah natna om ahih manin. Tua ahih manin tuninah nute mahmah zong tuninah i pasalte lungsim nat luat nadinginah i kam vangtah cia a pau zuahzuah lo dingin zong Topan thupha hong pia ta hen. Na kam gah na pasal suahtakna hi ta hen. Na kam gah in na zi suahtakna hi ngiat ta hen. A hoih lo i muh khempeuh i gen zuahzuah ciangin mi khat adingin lunggimna hi thei ahih manin, tua pen ka lungsim sungah hih tungtawn in hong suak dihdih ahih maninah Topan kisamsa hi in cin hong gen hi. Tua ahih manin i kam vang khat hong piak pen Pasian inah i pauna ah i zak nang bil nih hong pian, tua i zakna bil nih ah pen kam khat a a paikhiat ding Pasian a bawl. Tua ahih maninah i kam Pasian in hong kikepsak ding zong tunin ka lungsim ah hong suak dihdih inah tua pen i muh a hoih lo khempeuh pen i gen zuazua loh ding pen eima bitna hi cih tuninah hong gen nuam ing. Tua ahih manin Joseph in zong a ngaihsutna sungah, aw, ka zi gina lo hi ven, ka ka zi tangtang lo hi ven, ka zi paktat hi ven ci-in ah mite tungah gen zuahzuah lo a, ahi hang a lungsimah pua khinkhian in, ahi zongin Pasian deihna hong tun nang ahih manin ah Kha Siangtho in a hilh tak ciangin lungkim takin tenpih a, tuni nang le kei suahtak nang ahi hi. Ahi zongin Joseph pen pau zuahzuah henla, a ut bangin a ci le sa lungtang tawh om manggawp hileh hong hoih tuan lo ding hi. Ahih manin, tua ahih manin i nuntakna sungah, innkuan sungah, tuni-in ah nupa hi ta leng, tate hi ta leuteh, tuni-in na hoih gamtat uh ciang kilungdam mahmah. Na hoih gamtat loh uh ciangin ah kilungkham mahmah ahih manin ah, tate khangnote zong Topa'n thupha hong pia henla, nu le pa lunggim nadingin a pau lo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna hih lai-a Herod kumpipa lungkhamna. Ama lungkhamna leuleu pen a tuampi hong hi leuleu, Herod kumpipa i a lungkhamna pen. Amah pen leitung kumpi ukpipa hi mawk ahih tak cianga, hih Herod kumpipa pen bang hanga lungkham hiam cih leh, amah zalaih dinga lam-en ahih tak cianga, a za hong kilaih kha leh, a za kia kha leh, a panmun kia kha leh, a za panin hong tawp kha leh cih pen ama i dinmun pana a lau ahi ve, Herod kumpipa. Kawlpi ah ka nuphalte khat i pawlpi sungah kum 5 khawng upa semin, amah zong nuamsa mahmah, thu nei mahmah. Tua leh pawlpi sungah bang thu hong om hiam cih leh, i ZBCM le ZBCA tawh thu hong om ahih, sorry, ZBCM le TBA tawh thu hong om ahih tak ciang, tua pana bangbang hi leh ci-in ah, a lawmte un ei ZBCM lama ut lo ahih tak cianga, bangbang hi leh teel nawn kei ni ci-in ah, kum 5 a sep khit ciang teel nawn kei leh, aman bang ci hiam cih leh, upa hong kum 5 sem a, sakhat lakai khawl bel nuam heuhau song o, ci se ve. Tunin ka pulak a ute naute, tua nangawn nuamsa lo heuhau cih sangin ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian deih bang hiam cih a tel zaw dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin Herod kumpipa in ah ama zalaih ding sakha ahih manin ah, ama zalaih ding sa-in ken Jesu ka bia nuam hi. A Lai Siangtho sungah Mate lian 1, a lian 2na sungah bang ci hiam cih leh, Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah, Jerusalem khuapi khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilh siate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. A theihnop hangin a thahnop man ahi hi. A theihnop hangin a simmawh nop man ahi hi. A theihnop hangin a nawlkhin nop man ahi hi. Jesu Kumpa Honpa in sang ning a ci hi lo-in ah, hemkhia nuam, nawlkhin nuam, aman ah ama kumpi a zalaih ding sakha ahih manin ah, nuamsa het lo, thuhoih tawh ahih hangin a lungsimah video bangah i et ciangin ah a mit hak lemlam ahi ve. Kilawmsak mahmah uh ahi ve video zaihte. Tua ahih manin Jesu suah ding, lungdam mahmah ding laitakin Herod kumpipa lungkham mahmah hi. Tua ni i nuntakna sungah tua bangin ah om thei mahmah hi khat veivei. Nasep hoih nei ci-a lungdam kohkoh laitak mahin nasep hong kitawpsak kha leh, tate pil mahmah nei i kisak laitakin i tate nu le pa hong vak kei kha leh, lungdam mahmah, kipak mahmah, gualzo mahmah i kisak laitakin lungkhamna om thei veve. Ahi zongin Herod kumpipa in ah ama lungkhamna pen Pasian in diksa lo ahih manin, ama ngaihsutna sungah ama pom sawm dan, ama sep sawm zia Pasian deih lo ahih manin ah, lamdang tawnin mipilte kiheikhiasak a, Jesu suakta hi. Ute naute, tunin i innkuan sungah Topa tawh a kilehngat thu le la, Topa deih loh i ngaihsutna, Topa deih loh i nasepnate, tunin ah Topan hoih lo hi ci-in na theih nak leh Topan tunin ah hong hemkhia zosak ngiat ta hen. I Topa in tunin na nasepna ah, na company ah, tua na sepsep, na bawlbawl, na zatzat, na tep le muam a kipan, i company sepnate a kipan tunin ah Pasian deihna tawh kituak kei ve aw na cih leh, tuni pan khawl lelin i Topan lungdamna tawh hong laihsak veve ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Hong puksisak vet lo ding hi. Lungkham lo ken. Na nuntakna, ka nuntakna a nei Topa hi a, vasa hih leitungah vasa tampite a vak zopa, leitung mi zah a vak zopa. Tulaitakin ah leitungah mi tam penpen pen kua hiam cih leh India-te hi ta ahi ve. A beisa ah Sente hi in ah nungkha panin ah India-te mi tam penpen. A tam a tam India mi pen a phul a kiphul hi mai. Ahi hang tuate nangawn nuntak nang nei hi. Tua ahih man tuni-in ah na lungkhamna hih sem kei leng, hih hih kei leng, na duh mahmah khat ahi zong hih khawl kei leng kei om zo kei ning, hih mahmah hih kei leng na cih leh tuni-in tua in lunggimna hong piak khak zenzen leh tua panin na suahtak nangin Jesu sungah lungdam in. Amen. Tua hileh tua panin ah nang lungdam ding cina suakta ding hi teh, Topa in hong makaih ding hi. Pasian hanga lungdamna ci-in ah hong bulh ing in ah, Pasian hanga lungdamna thu tuni-in ah gen nuam ing. Vantung mite in ah, den in ah van a sang belna ah ka cih mah bangin ah, vantung mi in ah Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi, Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Pasian lungdam mahmahna lai tua hih sermon ka bawl ciangin ka thangah mahmah kammal khat pen laigelhpa in ah bang ci hiam cih leh, vantung mite in Jesu suah ding a tangko ding pen lungdam mahmah hi. Amau ading hi lo. Ahi hang mite suahtak nadinga, mite phattuam nadinga, mite hoih nadinga a gen ding pa messenger ahih manun ah, sawltak ahih manin, thu tangko ahih manin, vantung mite zong lawp mahmah in lungdam mahmah uh hi. Tua sangin tuni-in ah ei lungdam huai zaw lai hi. Ei hong tanpa ding, ei gumpa ding hong suahna ahih manin, hong suak khinin zong hong gumkhia khin ahih manin, ei lungdam nading ahihna tuni-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin Mary pen lungdam mahmah hi. Mary pen lungdam lua. Ahi hang vantung mite zong ama tungah thugen ding lungdam lua. Vantung mite lungdam mahmah. A nihna ah kua lungdam hiam cih leh tuucingte, tua hun laitakin ah tuucingte pen a kinawl khin, gampua mizawng teng tuucing a kicial tawm teng ahih manin ah, tuucingte zong amau zong lungdam mahmah, nuam mahmah, kipak mahmah. Bang hang? Topa in ompih, a vang tawh tan, a tungin lau mahmah, lau ahih manin lau kei un cih kammal hong piang hi. Ahi hang Topa in amaute sungah lungdam mahmah in Jesu biak ding khentatna hong pia pah uh hi. A thumna ah mipilte lungdam mahmah, mipilte lungdam mahmah in ah, Mate 2:9-10na ah, amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu a, naungek omna tungsantak a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Ute naute, i lungdam theih lohna bang hang ahi diam? I lungkhamkhamna bang hang ahi kha diam? Jesu a mu nai lo i hih khak ding tuni-in ah ka patau hi. Ahi hang mipilte in Jesu a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo, lungdam mahmah, kipak mahmah. Tua ahih manin nang tuni-in ah na lung a dam zawh het kei leh, Pasian na biakna sungah lungnopna na ngah zawh het kei leh tuni-in hong kisit pha in. Jesu mu nai lo hi kha ding hi teh. Jesu gumpa, honpa, tanpa sang nai lo hi kha ding hi teh. Bang hangin tua hong ci ka hiam cih leh, Jesu a mute lungdam thei hi. Jesu a mute kipak thei hi. Jesu a mute lungnuam thei hi. Nang bang hang lungnuam lo a om om? Nang bang hang khalaulau? Nang bang hang lunglengleng? Nang bang hang patautau na hiam? Tuni-in Jesu a mu nai lo a patau i hih khak leh tuni-in i Topa in hong hopih hen la, i Topa hoihna nang tungah a thakin hong tung ta hen. Mary zong lungdam mahmah in a lungdamna la pen Luka 1:46 panin ah i simsuk ciangin ah 55 dongah lungdam mahmahna tawh kidim hi. Joseph lungkham, Mark sim sawm. Ahi hang Pasian Kha Siangtho i ompih lam Mary in a tel tak ciangin ah ama sungah lungkim mahmahna om a, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah na na nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khang a khangin mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding hi. Mary sungah Pasian tawh kimu in vantungmi thugenna a man pom ahih manin ama sungah lungdam mahmahna om hi. Tunin na lungdam theih lohna, na zak khempeuh hoihsa khol lo, na muh khempeuh hoihsa khol lo, na theih khempeuh mansa khol lo a na om khak leh tunin i Topa Kha Siangtho in hong lawng hen la, i Topa in a thuman Topa in hong hilh ta hen. Jesu hanga lungdamna. Nungzuite ahi zongin ah i et tak ciangin ah, Jesu a san khit uh ciangin, Jesu a zuih khit uh ciangin, a sih laitakin bel lungkham mahmah uh, patau mahmah uh hi. A tungin, ahi hang amau Jesu hong muh khit, hong san khit vet uh ciangin ah, i Lai Siangtho sungah en lehang Stephen hi a kithat masa pen. Jesu Gumpa Honpa a san manin kithat hi in, Jesu samsia leh Jesu taisan leh kithat lo ding hi. Ahi hang amau in nungzui teitei ahih manin ah, suang tawh kidengin, a lu deng, a khe deng, khawl tuan lo. A tawpna ah Stephen kammal panin ah, amaute in a bawl uh mawhna thei lo ahih manin, Pa aw, amaute mawhna na maisak in, ci-in Jesu kammal suakkhia mawk hi. Ute naute, i Khristian nuntakna sungah tuni-in ah, mite in hong simmawh hi, mite in hong pampaih hi, mite in hong nengniam hi, mite in hong deih lo hi, ci-in na lungsim sungah a om khak zenzen leh, ute naute, tuni-in Jesu in hong pampaih ngei lo Jesu hi. Hong nawlkhin ngei lo dinga hong suak Jesu hi a, tua Jesu na kiangah a om ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin nuntakna sungah lungdamna in hong luah theih nadingin a Jesu lungdamna thu ahi a Jesu i neih kul hi. Lungdamna thu ahi a Jesu mahmah i pom kul hi. Lungdamna thu ahi a Jesu mahmah i theih kul hi. Tua i theih kei leh tuni-in ah lungdamna cingtak hong suak den lo hi, ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin Luka lian 2 a neu 10na sungah Jesu hanga bang lungdamna en nei thei i hiam cih leh, hangsanna. Tuucingte pen a hangsan dan uh pen, tua thu a zak uh ciangin amaute hong kikum liailiai in ah, ei teng pen tuucing cih ciangin ah a kicial hi, sum tawh a kicial hi. Sum tawh kicial ahih manin amaute in tua tuute mangsak henla, tua tuute pelemsak henla, tua tuute ngah a ginna in kem thei kei leh a pute uh, a boss te uh, a tathite un nasep a khawlsak thei hi. Ahi hang tua Jesu thu a zak uh ciangin vantungmi in amaute tungah, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin ka hong puak hi, a cih tak ciang amaute hong kikum in, a tha uh lawp in amaute nawhpai hi ci ve aw. Halleluiah. Tuni-in ah biakinn i pai tak ciang bang hanga lawp lo na hiam? Biakinn nong pai tak ciang bang hanga lawp zo lo na hiam? Bang hang hun hong lap zo lo na hiam? Tuni i Topa in hong lawng hen la, hong lawpsak ngiat ta hen. Topa thu in nang hong lawpsak ngiat ta hen. Tuucingte in tua thu a zak uh teh amaute in a nasep nusia ngam ve aw. Halleluiah. A nasep nusia ngam, khentat ngam uh. Amaute in tua nasep pen a nuntakna uh ahih hangin amaute in a pute, a boss te, leitung mite hih ding sangin tua lai munah va pai a, Jesu a muh ding thupi sa zaw. Tuni-in ute naute, biakinn i pai in mi mu ding na hi kei a, Jesu mu dingah pai i hi hi. Hai le nguai na taklam a te a liang na ling o, mi mu ding na hi kei a, Jesu mu dingah pai na hi ci na ciau in a liang na lawnsak o. Na lok kawmkawm o, na lusuk uh suak kei leh kilawm ei. Biakinn i pai ciangin bang hanga lawp lo? Hong tanpa ahih lam thei lo. A vanglian Pasian ahih lam thei lo. Lawp zo lo, thasan zo lo. Ahi hang Jesu a mu a, Jesu thu taktak tawh a kidim a, Pasian lawnna a ngah taktakte in lawp den hi. Halleluiah. Lawp hi. Humsel khawngah zong lawp ding hi, Jesu a mute. Halleluiah. Humsel laila lo cih khawng om lo ding hi. Amen. Hai le nguai, humsel pai tangtang ning a ci teng khut lam dih ni. Mai kum panin ah humsel tha san ngiat ning a ci teng khut lam dih ni nguai. A dangte. Hei, hei, hei. Hong mu kai maw? Kei bekin hong mu lo, Pasian in zong hong mu. Na lap kei le Pasian in hong mu ahi. Na khia vo le lungdam ei, lungdam ei. Ka lungsim in lam ing ci lel vo, mawte a lam lote. Tuni-in ah Jesu a neite in lawp ding hi hang. Jesu a neite in hangsan ding hi hang. I nuntakna Pasian ading ahih leh ci-in ah hangsan ngam ngiat ding hi hang. Tua hansanna pen tuucingte tungah i muh theih hi a, tua khit tak ciangin nungzuite tungah i muh theih hi a, Jesu thu a mute in hangsan ngiat. Tua tak ciangin Mate lian 2:11na ah Jesu a mute in khukdinin Mate a lian 2 ah inn sungah amaute, mipilte, inn sungah amaute, amaute cih ciang mipilte hi-in ah, naungek le a nu Mary mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a van piakte uh suahkhia uh a, kham, seladi, paknamtui, mira paknamtui letsongin pia uh hi. Jesu a mute nuntakna sungah biakna le piakna tawh kizom hi. Jesu a nei lote in bel phamawh kei. Pia zong pia kenteh, zong bia kenteh phamawh kei. Ahi hang amau Jesu nei lo hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu a nei, Jesu a thei, Jesu a um, gunpa tanpa a sangte nuntakna pen biakna le piakna tawh a kizom ding nuntakna hi. Jesu hanga tuucingte in ah thalawpna hong ngah uh. Bang hanga thalawp hiam cih leh, a laisai i ngak, eite adingah hong honkhiapa, hong tankhiapa ahih manin bang hang ei lawp lo ding, bang hang en Jesu mu nuam lo ding ci-in ah hong kikumin amaute lawpin ah Bethlehem khua-ah pai-in Topa kiangah hih thupiangte va gen ni. Amaute nawhpai uh. Dampai ci lo, nawhpai. Hun lap, Mary le Joseph gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a muh uh hi. A muh khit uh ciang lungdam mahmah, kipak mahmah. A ciah kik uh leh a tuute uh khat zong hem lo. Topa minthang ta hen. Tuni-in i nuntakna sungah Pasian deih lo hi, Pasian hoihsa lo hi ci-a i theihte zong i nutsiat ngam kul a, Pasian in deih hi ci-a i theihte zong a mai-ah i sep le bawlte nusia in ah i delh ngam leh tuni-in ah Topa in a cing mahin Topa in hong pia veve ding cih tuni-in ah hih tuucingte tungah i sin ding thu ahi hi. Tuucingte in a tuu nusia pai ahih manun ah nai 1, nai 2, nai 3, nai 4 sawt ding hi. Ahi hang a tuute hem het lo, nasep khawl tuan lo. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah, tuni-a i nuntakna ah hoih het lo hi i cih khempeuh nusia lehang, i Topa in eite sungah nuntak zawhna mah hong pia veve ding a, thalawpna mah hong pia in ah gualzawhna hong pia ding hi. Luka lian 24 a neu 32na sungah Emmaus khua ah paina. Hih lai-ah Jesu in ah a gen pen amaute in a tel loh hangin ah a man ziau ciangin ah Luka lian 24:32 sungah lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah Jesu amah hi lo ahi hiam? Tuni-in ah nang hong lawpsak mahmah pen Jesu hi den ta hen. Nang hong tonpih pen Jesu hi den ta hen. Na pai kawmin, biakinn nong pai kawmin, humsel na pai kawmin, thungen nong pai kawmin, tha hong guana biakinn hong tun den pen mite hoihsak nading, mite kilawmsak nading, mite i pha hong sak nading hi kei henla, Jesu sungah na nuntakna hangin tua in tha hong pia in biakinn a tung hi ta in. Amen. Tua in nang tha hong pia hi henla, tua in tha hong tawsawn hi henla, tua hangin Pasian bia in ah thu a ngen zo, biakpiakna a pia zo, Pasian a phat zo Topa in hong hisak ngiat ta hen. Jesu thu gen theihna, Pasian thu gen theihna khuan Jesu hangin eite in i ngah hi. Den in ah simsa ahih manin ah minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun Khrih hangin sawltak nasep a sep theih nadingin hamphatna thu Pasian in Khrih nasepna hangin kote hong pia hi. Eite hong pia hi. Pasian sapna za-in Khrist Jesu tawh a kipawl Rom khua-a om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Jesu tawh a kipawl ZBCM Tulsa khua-a om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Tua ahih manin Jesu hong suak khin a, hong si khin a, eite tawh hong tonkhawm khin a, hong ompih khin ahih manin eite tavuan in Jesu itna thu a gen ding hi hang. Halleluiah. Jesu thu gen khuan mi khempeuh tungah genkhuan a ngah. Minam a cih sungah ei zong a pai i hih manin tua minam sungah Pasian sapna a ngah khempeuh tuni-in ah Jesu hanga i lungdam ding pen Pasian thu suak taktaka i gen theihna pen i lungdam nading hi. Luka lian 2 a neu 17 ah, tua bangin naungek a muh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gen sawn uh hi. Tunin na teci pan ding a om hiam? Hi leuleu vei nguai. Jesu na muhna na teci pan ding a om hiam? Na innkuan sungah Jesu hong tonpihna na teci pan ding a om hiam? Na gen sawn ding a om nai kei leh tuni-in ah Jesu a mu lo i hih khak ding ka patau. I nuntakna sungah i gen thu pen i nasepna khawng peuh ahih khak leh, i gen thu pen i sangkahna thu bekbek khawng ahih khak leh, i gen thu pen i theihna thu bekbek khawng ahih khak leh tuni-in ah a patauhuai mahmah dinmun hi ding a. Tua ahih manin tunin i gen det thu in ah Jesu thu, naungek thu, hotkhiatna thu, sawltakte thu, Pasian in hong itna thu ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei i gen thute lungngai leng i gengen natna nunglam ka hi teng na in ah ka gengen leh na tektek hi ve aw. Ka pai khawng ciang na gengen na semsem. A pen dik hi inteh, ngilpeng na hi inteh ci, tun ka gen nut vet kei leh na nawn vet lo. Dam hiau. Ute naute, hehna khawng i gengen leh so tektek. Tua nungin hong gen khin ing. Pasalte pen a hehna uh pen amau mi tawh kikhuah thei pen a tamzaw pen mangngilh pahpah ci ve. A hong gengen leh tua a hehna pen dama phul kikkik, phul kikkik ahih cianga tawmna teh a thatang uh a pai. Tua hun lai tua nung ci, tua hun lai tua ci pai kik, phawk vat lo. Inah tua ahih manin i gengen thu in Jesu thu hi ngiat ta hen. Natna thu hi kei ta hen. Sia Lang Za Kap inah nupite pawlkhat kikumkum, kikumkum, kikumkum inah a natna uh gengen in a tawpna ciang a na zaw kidemin a tawpna bang ciang a samzang nangawn na sak ta hi ci se. Ute naute, na natna na gengen leh na semsem dinga, na dahna na gen leh na dah semsem dinga, na khasiatna na gengen leh na khasia semsem dinga, ahi hang Jesu thu na gen leh mite na maisak zo semsem ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. I dahna khawng gengen leng mite hong huh zawh loh khawng. Tu zingsang secretary pu tawh tawm kipulak kha, Zangkung pana sia khat huhna nget cih taka hong ngen, khatvei khak, khatvei khak leuleu. Tuate tuni-in ah zong pulak kha ing. A tawpnate mimal kiang hong ngetsak in hong ci leuleu, ngetsak zo, ngetsak zo lo, kong ka nungla thungetna ah kong pulak leh lah no, kuaman pia lo na uh ciang a. Khasia kei. Hih zahta huhna kong nget zawng tuam lo mah ding hi ven ci ngingei e. Ka pulak nop in ute naute, na haksatna mite tungah, kei tungah hong gen hang huh zo lo ka hih manin amah khasia hi. Tua mah bangin kei zongin ka haksatna khat peuhpeuh mi kiangah ka ngetnget leh a tawpna ciang kei khasia ding hi. Pasian kiangah huhna ngen ding hi hang. Amen. Jesu kiangah gen ding hi hang. Pasian kiangah huhna ngen ding hi hang. Amah hong huh zo pa hi ven. A vangliatna tawh, i Pasian vangliatna in a tuamsa, vantung tokhom tungah a tu, sihna zo ah a thokik vangliatna tawh a kidim i Topa hi ven. Mite tungah huhna gen kei ni. I haksatna gengen kei ni. I natna gengen kei ni. Na semsem, i lungkham semsem, i dah tha suak semsem, i kah tha suak semsem. Nguai khat veivei pen leitung lungsim pen a siat dan, i neu tung lai-a i haksat dan khong gen leng, hih tui luang daudau in Jesu itna thu gen ding hi leng bei ziau hi lo hiam a te nguai. Ahi zong tunin Topa'n hong deih hi. Jesu thu a gen dingin Topa'n nang hong deih hi. Na cidamna, Topa thupha hong piakna, na nu na pa'n hong nutsiat khit hang Topa hong kepna, halleluiah. Tuate gengen lel in, halleluiah. Na nu na pa tawh America na om theihna, na unau tangvua America na om theihna, innkuan kima America na om theihna, na zi na ta tawh kimtaka innkuan sungah Topa'n hong tonpih a na om theihna, Topa hang hi cici lel in, halleluiah. Tua in nang hong suaktasak zaw ding hi. Hong damsak zaw ding hi. Hong gualzosak zaw ding hi. Tua ahih manin Jesu thu, Jesu hoihna, Topa hoihna, gentheihna, lungdamna thu in eite hong guan hi. A tawpna ah Jesu ompihna, Pasian ompihna, tonpihna, Jesu suahna hangin ah eite in a ngah i hi hi. Den in hong sim khin ing. Luka lian 24, 14, 15. A pai kawm un hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bang kiho in a thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Jesu thu a kigenna munah Jesu inntek hi. Halleluiah. Jesu thu a gengente kiangah Jesu hawh hi. Siatna thu a gengente kiang panin Jesu paikhia hi, kilehbulh hi. Ute naute, Jesu thu gengen uh nungzuite in, tua ahih manin Jesu thu a gengen laitakun amaute gensakin tha pia-in, amaute gen thute mah Pasian in thupha pia-in amau kiangah tha omsak semsem hi. Pasian itna, lungdam kohna, Pasian hoihna, Pasian hong itna, Pasian na lamdang sepnate genbelhin nei lete, Topa in hong naih semsem ding hi. Halleluiah. Na innkuan sungah hong naih semsem ding a, na nupa kal hong naih semsem ding a, i pawlpi sungah hong naih semsem ding a, Jesu itna thu mah, Jesu thu mah genin Pasian ompihna i ngah ding hi. Mate lian 1 a neu 23na sungah Emmanuel ci-in ah, Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Isaiah lian 7 a neu 14na panin i sim ciangin ah, tua lai munah zong Emmanuel cih kammal kizang a, a hiang tua lai-ah Emmanuel a zatkhiat laitakin ahih leh Assyria-te, minam tuamtuamte in ah a bawlsiat mahmah laitakin ahih manin ah a kammal zatdan a kibang kei kha tam ci-in ah a ngaihsun zong om hi. Ahi zongin hih lai-ah Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci-in ah a pulak tak ciangin, tuni in ah eite tawh a Kha Siangtho tawh a hong ompih den, hong makaih den Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho ahihna, Pasian Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh eite lakah na a sem Pasian ahihna ahih manin ah, Jesu suahna in eite sungah ama hong ompihna, hong tonpihna i ngahna ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sung ute naute, tuni in ah bang lungkham pen na hiam? Bang patau pen na hiam? I patauh pen bang ahi mawk hiam? I lungkham pen bang ahi mawk hiam? I tate ading ahi kha hiam? I nu i pa ading ahi kha hiam? I zi ading ahi kha hiam? I pasal ading ahi kha hiam? Ute naute, tuni in hong zawn nuam ing. I patauh pen in i pianthak loh ding ahi ding, tuni in a patau pen ding hi hang. I lungkham pen in i innkuan in vangam i tun loh ding, tua lungkham pen in nei ding hi hang. I Topa in hong vak lua, hong sik lua, puan hoih nono nei lel hang. Nek le dawn zong a kicing nei hang. Ahi hang tuni in ah i patauhna, i lungkhamna in bang ahi hiam? Topa hong tonpih nak leh, Topa in hong ompih nak leh, Topa in hong makaih nak leh, tuni in hihte khempeuh Philippi a lian 4 a neu 13 sungah Paul in ah Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi, ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Emmanuel, eite tawh hong omkhawm Pasian in na haksatna khempeuh hong nawkzawhpih ding, na natna panin ah zong hong damsak zo ding Pasian, eite tawh hong ton, ei lamah a pang, ei lamah hong om, ei lamah hong ding, ei tangah hong dosak ding nei hi hang. Zanin ah den gen Joshua Van ka et ciang, zanin ken en man lo ka et ciang, tuzing mi postna ka muh ciangin ah tha ngah mahmah hi. David in Goliath a thah tawh kibang ka sa lel a, tup lohsa a tuk hi ven. Ute naute, tuni in na galte na tup lohsa in zo ta in i Topa in thupha hong pia ta hen. Na langte na thuk lohsa in Topa in hong zosak ta hen. Tua pen Jesu hong suahna hanga i gualzawhna hi. Jesu hong suahna hanga i lungdamna hi. Tuni in ei tha tawh i hih ciang kamtawmte bang kam kinial leng lel den hi hang. Ahi hang tuni in Jesu hangin nial kul lo a hong zawhsak thei pa ei a nei hi hang. Tua pen Jesu hi. I vekpi in ah dingto ni. Praise and worship team te hong kahto hen la, tuni in ah i vekpi in ah thu ngen in ah kiapkhawm dingin ah i Topa min tawh hong zawn ing. I nuntakna sungah I kisap penpen, i kisak pen, i deih pen hi kha thei den hi. I kisap penpen, i deih penpen pen en eima kisap pen mah sa kha thei hi hang. Ahi zongin tunin i kisap penpen in tunin ah tua hong suak, i dawn ding, i muak ding Jesu ompihna, Jesu tonpihna, Jesu lamlahna, Jesu makaihna, tua pen i kisap penpen ahi hi. Tua manin Jesu hangin ah ama thu gen thei hang lungdam ni. Ama ompihna ngah hang lungdam ni. Ahi zongin tunin ah i innkuan in tukum lungdam bawl adingin ah thu ngen in ah ki-ap khawm ding hi hang. Tuni mahmah pan tu kha sungin ah Topa aw, ka innkuan uh ka hotkhiatna uh, ka kihotkhiat kum uh hong sak in. Topa, tu kha sungin a kikhel lote zong hong kikhelsak in. Ka sanggamnu, ka sanggampa, ka zi, ka pasal, ka tate, a piangthak lote Topa hong hopihsak inla, nangma nong suahna hanga lungdamna tawh a kidim nadingin ah lungdam theihna hong guan in ci-in ah phatna la sa in ah, na lungtang sungah vangik na neih a, nong suahkhiat nop leh zong a mai-ah hong pai lel inla, hong khukdin inla thu ngen ding hi hang. Siate in ah khut nga in thu hong ngetsak ding hi. Tunin ah na lungkham penpen bang hiam, tua bek nang na kidong inla, tua na lungkhamna pen mite tung gen kenla, mite tungah pulak kenla, a mai-ah hong khukdin inla, Pasian tungah gen in. Pasian in a zak nak leh Pasian hong dawng ding a, nang lungdam ding hi teh. I vekpi in ah phatna la sa khawm ni.